Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar bútore bout bái boinain asé dé, azadi hoóde íba ki jinis hés gorí nofarí. Tará aró ki buzé mone mone, añára dec yíanor mazé añáráttu jawaz safar nái, iín nái, uún nái, bout dhílla yían izhar goré, hurriya nofar, falana nofar, tasana nofar. Lekin Suriyar mazé hoddin age zettí niki éçiyar raza zibá asé, éçiyar munafek zibá asé, íba zettí neli giyói. Tóile neli zaigói baade ze manúic niki azadi óiye, sijinor bútore accíl, ítara hoói fare dé azadi hoóde íba ki jinis. Biçí, fuain, guccí, beggín táki baade 30 bosór, 40 bosór ítara, ítarar ahalolla mori giyói fán. Ítara ziyata asé dé hoóidde nofaré. Yá hoói faijjé dé innú ziyata asé dé endilla. Bout zone mori giyói dé fuain ettó bosór baade ziyata giyói hoói afsus gorér. Taajjub ói giyói. Ki? Íte dé ettó bosór age mori giyói buli hoiyóre añára azad dó gorí felailam. Íte abbar kuntó neli aiccé. Endilla bout zonor beçain, bout zonor hati, bout zonor bout dhílla. Walakin umur iínoré zudi añára tawasul ijtimai ma dekíle, takhayyul gorí fariyum azad hoóde íba ki jinis, hur hoóde íba ki jinis. Añárar uore honó ekkán dakt nái. Tóile dec yíanor mazé alhamdulillah, Allaye ki niyamotot raikké dé añáráre. Ek cóorottú ek cóorot zaite, ek mantigattú ek mantigat zaite, honó sinta nái, zai farir. Honó uggúa endilla insán nái dé uwaiccá mori giyói dé. Honó uggúa endilla insán nái dé uwaiccá haimot dilla ói giyói dé. Alhamdulillah. Beggúnottú sahha wa afiya asé, amn wa aman asé. Tóile alhamdulillah, Allaye gom gorí azadir mazé raikké añáráre. Kofilor sinta, folanar sinta, tosonar sinta, iín demakot noraikká. Kiyólla noraikká hoóidde hoó faro né? Allaye añáráre alhamdulillah endilla hodún tawasul ijtimai mazé magate sailé hoói faribá dé hondilla niyamotot raikké dé. Te hámica Allar niyamotor cúkuriya goríbar kucíc goijjó. Kiyólla Allaye añáráre niyamot barái de fán. Allar niyamotor zudi cúkuriya nogoillé Allaye niyamot loféla. Dinottú dine musibotor mazé foóñsim bóli añára nize kúde hoói nofariyum. Toi Suriyar mazé hondilla hondilla manúic, hondilla hondilla gura gura jaraim loi goillé goi dé. Goliyére ekkuare ikhtifa ói giyói goi dé, ítar ahal ókkole hoódde halas íte mori giyói goi. 5 bosór ói giyói hóbor nái, 10 bosór ói giyói hóbor nái, ziyata né mora honó hóbor nái. Zominor tole endilla endilla gañtor mazé golai zodi sirif niyác loi fara fán eçe gura gura hodún masura raikké. Magate mucaraka nogorídde, dekíle none guzuri handani aibó, endilla zagatú insán 10 bosór, 20 bosór, 30 bosór zindigi goijjé dé nán hoi. Endilla endilla hodún manúic neillé dé none jawwal awwal marra deikké dé. Íte jawwal duniyar mazé aibar age goillé goi dé, yá neillé dé atikká zaman ítattú ar dhile mikká. Toi etolla hámica Allar niyamotor cúkuriya goijjó. Toi zettu dhilla perecani muwajaha goríba, buzíba dé iín wala cei. Allaye tuáñrar kismotor mazé, añárar kismotor mazé behétor leikké. Hétolla añára endilla táki dé, añára kúcnosib maincór bútore. Hodún manúic asé dé, fura zindigi mehénot goré dé sirif Mokkar mazé uggúa umra goríyum, aw ebbar hoj goríyum. Alhamdulillah, e decór mazé asé dé añára Arkani báiyain bóinain. Umra gorí nogoillé dé, zettúnot mone hoó ettúnor mazé héramor mazé zaiyóre Allar górot ziyara gorí farir. Ziín maincé takhayyul gorér, iín añára hélm fura gorí farir. Yáttu ar dhon niyamot ki lager? Añára hon zominor mazé, ze zominor mazé maincé tamanna goré, zomin yíanor añára cáb boinní, zomin yíanor sukkán boinní, zettúnor mazé zomzom faní forna mager, zomzom fanír monot uiththé, ettúnor mazé zomzom faní hái farir. Górot notákile dé, yani micwar bosit. Lekin hodún maincé yián hoó faro né, biyarame tarpai tarpai mori zargói dé. Ettíraic zomzomolla tamanna gorédde nofadde. Ebbar kiblare saibálla tamanna gorédde sai nofaredde yián hoó faro né. Ebbar Modina saibálla tamanna gorédde sai nofaredde yián hoó faro né. Toi añárattú zettúnot mone hoó ettúnot sai farir, zettúnot mone hoó ettúnot zai farir. Toi yáttu ar niyamot ki lager añárattú? Alhamdulillah, fuaindóre zendilla sair endilla torbiyot di farir. Yohúdir mulukor mazé, Yurobor mazé, Garbor mazé, tor fuaindóre tui hókum gorí nofaribi, tor fuaindóre tor hotá solai nofaribi. Mane, endilla muamala. Eçé kettó Eçé maa baforé fura hórriya diyé. Tor fuaindóre tui bála torbiyot dibálla. Tor fuaye hárafi gorédde óile dóñse di faros fán. Ítare uzu gorí faros fán. Amma gárobor mazé ekkettó tor fuaindóre tui hoi no faribi. Endilla hórriya caksiyar namor mazé fuaindóre borbadir rastar mazé zaibálla bóliyore eri de félaiye de. Te tolla hámica hár niyamotor cúkuriya goijjó. Allaye niyamot asé de ínoré añárar uore aró barái de fán. Niyamot asé de ín loi no féla fán. Zetó niyamotor cúkuriya goríba, Allaye éto niyamot barái dibo. Ar zodi aijja noktar mazé honó ekkán golot hoi félaiye de óile, أعتذر منكم الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.